pwynt da heddiw yn dim bach, Sion? Arbennig, i ddweud gwir. Mae'n dim yn le hawdd i ddod i, t'ma. Ond o'n i'n rhag gweld, dwi'n meddwl, y ffordd yn ddim yn chwarae yn ddiweddar, bod ni'n mynd i gael rhywbeth o'r gêm. Ond wrth gwrs, o'n i eisiau dod yma ag at 3 pwynt. Yn gwybod hefyd bod o'n mynd i fod yn anodd, achos mae Dinbych wedi bod yn stryglo yn ddiweddar ac yn sicr eisiau'r pwyntiau. Ond ar ôl yr hanner cyntaf, dwi'n meddwl nathon ni wella o ran cadw'r meddiant a symud y bel yn gynt. A nathon ni edrych ar lle wedi gwendidau nhw ac yn sicr yn ei well tîm drwy'r gêm i ddweud y gwir, yn enwedig ail hanner. Oedd y pasio yn slic iawn ar gau, gwastad, ond anwastad mewn rhai llefydd, ie? Doedd ddim yn hawdd o'r brydiau. Beth yn digwydd, oedden ni'n colli meddiant yn aml am ddim reswm i ddweud gwir, ond dwi'n meddwl bod y cae yn edrych yn well na beth i mae'r cyfleusterau beth sgynnu fan hyn yn wych, ond yn sicr nath am helpu'r ffordd ni chwarae heddiw. Lot o golli bel, pasio gwael ar brydiau, ac enwedig yn y treuan ola. Ond y peth ydy, da ni wedi cael y 3 pwynt a hefyd Llechen Lan, lle mae pawb yn hapus. Tair gol dda heddiw fi, do. 2 Julian ac 1 i Iwan Lewis. Oedd a dwi'n falch iawn dros Julian, mae Julian fo'n gweithio'n galed. Ydy bod yn arwain y linell flaen yn dda i ni. Ond mi oedd o'n heiddi y gol, i goliau. Ydy bod yn gweithio'n galed oddi ar y bel, a 2 beniad cadar yn tyma. A hefyd, y gwir ydy, yn neis gweld ni'n symud y bel yn slick, a gweld nhw'n cael traffaeth o ran hynny, lle. A gol dda hefyd gan Iwan. Dyla bod fi'n sgwyrra 2 yn ymwneud ni, dyna fo. A lle oedd yr un arall ta? Lle ath honno? Mae honno dal yn Llandyrnog, dwi'n meddwl. Di cyrraedd Llandyrnog? Ynddi, mae wedi cyrraedd Llandyrnog. So, os oes gwmni taxi yn Llandyrnog, gan ni'n pel yn ôl, ia? O, wrach ni'n dal i deithio, ddeg gwir. Oce, ar y llaw arall, iddo'n nôl yn cefn am yr ail hanner, so mae hynna'n y dda i Port. Ynddi, braf gweld Eids yn ôl ar y cae. Mae Eids wedi bod yn wych, ni'n gapten drwy gydol y tymor. Felly mae'n neis, mae'n braf gweld o'n ôl, a chwarae teg gath o ail hanner cadarn. A da ni'n gwybod beth mae Eids yn gallu greu, a beth mae'n gynnig i'r clwb. A mae o wastad wedi bod yn ymroddgar, a unwaith eto, gwych ail hanner yma. Diolch o'r, diwrnod 2 Port a 3 pwynt. Gret, diolch ti, Dol.